Pini nelitum dak Rongkangthir pu along Diphu pen kilometer 7 akahelo Manja atovar along dak BJP atum ke kadokave ta nangdun plang khangjanglo. Nonke aphrang BJP atum ingtang-o pulo dak ho. Non e BJP dak ke avedetlo. Congress ta ASDC ta avedetlo, pini nangkedunloksi don 106 nangdun-etlo pini. La Rongkangthir area penlo. Kangbura atum bang kethom bodi dak do. Kangbura rong asar bang kethom do. Lapen rong kedo-an atumsi nangdunlaplo. A-meeting nangkedun un-e atum ke lake kachongdat damlo. Tema latum ke jok ta chinilo Karbi Anglong ke lapu helo. Lasi nonke Karbi kedo-an lapen Inglong arat kedo-an ke chelangpetlo la BJP lake Bongali Bihari Party ke mati di, Bongali Bihari Jatiyo Party ke lake. Hala aphan kaperemji aphan lapen Congress ta purak thaklo, alanglitum ta la keche atum aphansi kapethe atum loklo, alanglitum aphan kaperemji aphansi non dak kado-i ta thurpaklo. Sir, itum la Chief Minister hadi. Nanglitum aphan pulo lake all party hills kali, lake single party si pulo, so kutha nangli pulo pulo. Lake all party lo. All party hill leaders kintu. All party hill leaders. Lasi ilitum pu-etlo aphrang menta. Netum ke all party hill leaders lo. La along ASDC atum ta nangdun melo. KASCOM ta nangdun melo, BJP along kedo, Inglong a-leader atum an ke nangdun melo. Amat alanglitum nangdundedet, lapen nangdunra, election ta nangtum le chedan chotdun pusi netum pulo. Netum nangrapdun thurongji, netum kethurthe pu netum pu-etlo. Tuliram Ronghang aphan ta pu-etlo, Horen Sing Bey atum aphan ta pu-etlo, Johnson Bey atum aphan ta pu-etlo. Seta alanglitum nangdundedet. Athema alanglitum Inglong arat chelangpet pen keche atum aphan perem nangji, Sixth Schedule ateng pen pu alanglitum ning hanghe. Alanglitum keche atum aphan perem, pethera election haibom la non rengtik an lata. Alanglitum rengtik an. Alanglitum rengtik an ke ningkan ko-an lone, ningkan 50 lone, ningkan 40 lone, la angbong alanglitum thelongbom nangpo, cholongbom nangpo. La alanglitum det cherai nangji, khei cherai nangji pu alanglitum asap ta ning hanghe. Lapusi All Party Hill Leaders Conference along alanglitum nangdundedetlo. Aphrang APHLC kaselam cheng 1960 aningkan, halabangso ahut Congress along kedo, Swatantra Party along kedo, lapen ke CPI along kedo, lapen ke Tribal League along kedo atum an ta halabangso ahut nangdun-etlo. APHLC all party pusi. Lasi ingtang ne ingtangraklo, hala kangtang pen ajoksi Autonomous Hill State longlo, lapen ke la aphi separate Hill State alanglitum longloklo. Ilitum aphan nangpilo, 1969 aningkan lake jok ta chinilo. Lasi halabangso ahutsi Chomang atum, Garo atum, lapen aphi ke Chomang, Garo lapen Jaintia atum an, alangtum Hill State pinchongsi aphi ke Meghalaya pu amen irdetlo. Halabangso ahut ilitum aphan nangpilo, Karbi Anglong, Mikir Hills lapen Dima Hasao atum aphan ta, lo North Cachar Hills pulo. Seta hala ilitum election kehai ahut Congress atum aphan pehai rong halabangso ahut ta. Congress atum halabangso ahut, Karbi Anglong a-Congress atum abangke Hill State along dundedetlo halabangso ahut. Lapen ajoksi ilitum Autonomous State ta longlok seta ilitum Congress hala keche atum along kachelangdun pen ajok ilitum Autonomous State ta varphitlo. Lapen non anta chohangthubom ta longthuthedetlo. Lasi kehangji kelongji pulo tangte la Hill State pensi la All Party Hill Leaders Conference pensi long unchotji. Athema nelitum ke Inglong arat pusi nelitum matha, Karbi puchot kali, Inglong arat kedo-an aphan lapen la along non ke Khilonjia Ohomia atum aphan lapen Adivasi atum aphan ta nelitum pondetlo. Athema Adivasi atum ta aphrang pen ningkan 300 aphrangsi alanglitum aphan Schedule Area pu kepitanglo. Lapen alanglitum aphan Hill Tribe pusi kepu, Paharia pusi alanglitum aphan kepu. Lapen la Ohomia pu atum abangke lake ilitum amonit latum ke. Ningkan 500, ningkan 300 aphrangsi Karbi lapen Naga lapen Kuki, Dimasa, Boro, Garo, Khasi atum pensi conversion si ilitum Ohomia pu kacheplang chot na. A-ok avi ke ilitum amonit pinak lake. Lasi alanglitum aphanta ilitum along ilitum pondetlo. Mo pejo pen alanglitum la Ohomia Khilonjia atum aphan ke ilitum Karbi, Garo, Kuki, Naga pinchong thulappo. Sir, eson alam latum nangkarju do hedi. Mane la APHLC atum ke Sixth Schedule chehang re, kedetang hum chehang re, pura su kutang nilo. Lake alanglitum Sixth Schedule kachinine apotlo. Nelitum Sixth Schedule le kehang kali. Sixth Schedule implement nangji pu abangsi nelitum kipu ke ante. Alanglitum laso alam anta Sixth Schedule implement lapen Sixth Schedule kehang. Laso alam alanglitum punangkok la phlak thekthedetlo alanglitum. Reset ason de phlak thekji.